kanya ndagwaye itegeko nzana amavuta aka kanya ndagwaye itegeko wa muzimu waje kunaniza ubuzima bw'umuntu aka kanya uko waje kose iyo waje uva hose mu mariba iyo waje hose uva mu nzuzi aka kanya we waje ukamunaniza ukava umuntu azatera imbere ukava ngo azaruga aka kanya ndagutegetse kuva muri umudamu y'izina rya Yesu irambure ugenda ko makaruru uri ugenda uko mwaje kose uko mungana kose uko makaruru ugenda ko makaruru ugenda byihuse bibeka bigatatu makaruru ugenda ko makaruru ugenda urangire uve mu bwoko uve mu ndayi urangire ko makaruru uguturira urangire hose uve mu bwoko uveyo rangira uko makaruru ugenda rimwe kabiri gatatu yego uko makaruru ugenda mu izina rya Yesu
mu izina rya Yes! Yesu. No, you know, don't be sick. No, win! Nay, stay! No, be dead, don't be sick. Win, no, be dead. No, be stay. Go! Go, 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 go. Don't be Amashyi menshi sick. ku bana. Go! No, Robbie, win, so there's another. No, that's another. Yeah, let's not be sick. Murangirize musohoke No, mu he izina said, rya he Yesu said, Kristo w'i Nazareti. he said, Nyandwi narabose mu izina rya Yesu. Dayimoni yose uko yari yamushinga kose